akuluakulu, Warren Harding anali president wa ku America. 1920 analonjeza kuthana ndi corruption. Atamba kulamula, nduna zinalemera iyeyu kumangoyang'anira. Charles Forbes mwachisanzo anaba $2.8 billion yomangira zipatala. Komabe anthu amachita blame president osati nduna. 2022 chakwera Sona amene akuti fixing the broken system to deliver long-term solution. Lero after 2 years tilibe long-term solution pa nkhani ya fuel, forex, mankhwala zipatala ngakhale chakudya. Akamayankhula m'parliament, aphungu wa MCP amakhala busy kuombera manja. Tikukumbukira last time nkhani ya fertilizer odula, president sanayankhe bwino. MP wa Nkhatabe anafunsa kuti bwana munalonjeza fertilizer otchipa ndi chifukwa chani mugulitsa modula. Kuyankha kwake ananena kuti alimi azigulitsa matumba awiri achimanga. Tinaona ma MP akuombera manja. Umenewu ndi umboni. President wazungulidwa ndi zisiru. Amamunamiza for the sake of their personal benefit. Monga tonse tikudziwa, president amakhala ndi intelligence, amakhala ndi anthu ma advisor. Musona yathu president ananena kuti amanga osati ndikumanga iyi. Ne background yomwe mukuona kumbuyo kwangayi. Kunoko kuli ma foundation chabe. Kunoko kulibeko manyumba amene amatizidwa. Koma manyumba awa ali pa foundation level as you can see. Ujo anali advisor wa Hitler. Anamuuza information yabodza zomwe zinapangisa kuti Germany iluze nkhondo. Leronso tili nawo ma advisor achakwera amene agwira ntchito ngati Pujo. Musona imeneyi a president amene akuti mega farm zipatala 5 amanga kumachinga, koma anthu atafufuza kumeneko kulibe. 18 police houses ku Nsanje, chipatala ku Chikwawa, Rumphi. 29 police houses ku Palombe, mega farm ku Chikwawa, zonsezi kulibe. Kuyambira 2020 mafuta masowa m'dziko muno, njala inali posiposi, zinthu zimakwera mitengo. 6.2 billion COVID fund inasowa. Amalawi amadabwa, kodi zimenezi zikuchitika chifukwa chani? Lero umboni wapezeka, president kulankhula Sona yabodza, kulembedwa speech yabodza, my intelligence officer, leader of the house, then ourselves abodza. Pamene anthu akudandaula, achimwendo banda akoza nsonkhano ku Blantyre, akupita pameneko kukatsegula zipatala. Ndiye timayenera kuti anthu akufunsa zipatala ku Mangochi, Rumphi ndi Chikwawa, iwo akupita ku Blantyre kukatsegula zipatala. Taonetseni anthu zipatala zimene munamanga ku Rumphi, zimene president amanena. Aonetseni zipatala ku Machinga, zipatala zimene mwamanga ku Chikwawa, osakhala ku Blantyre. In addition to that, m'dziko muno muli njala, mankhwala akusowa, fertilizer kulibe, koma kabineti ili busy kupanga haya ma recycled politician. Zikupindulani chani? Nthawi yatha kale. Inu muli busy kugula mtembo oyenda akutikeni sonda. Anthu akufa ndi njala akutenga uladi Musa ndi kumatukwana. Akuluakulu, ndakhala ndikunena pano kama jekete saziwa ntchito. Amanamiza president, tamanga nyumba za polisi kulikoma, tamanga nyumba 18 za polisi ku Nsanje. Nthawi zina chilungamo ndi bwino osamanama. Ndipanga blame cabinet chifukwa chonena kuti kuno kwakhala kubwera nduna zosiyana-siyana for past 2 weeks ku Nsanje kuno talandira nduna zosiyana-siyana. This issue I believe anafika pamalo pano enda anaona. Ndi chifukwa chani anakanama kwa president kapena kumpatsa report ya bosa. Anthu amanena kuti tikafuna kupha njoka timayamba mutu. Ndi chifukwa chake lero mawa lero anthu sanatukwane cabinet kapena kunena cabinet anena kuti achakwera ndi abodza. Akuluakulu, history is the best teacher.